Bon dia! Aki nan mi ta ku Naiska di bo. Bon dia Naiska! Kon ta? Kos ta bon? Si, mi ta mira, bo ta helemaal shining. Bling bling bling. Bai pump station anto tin un señora einan ku a gusta mi kadena. E di ku mi, Unda bo kumpra bo kadena? Mi no mester trahe. E di ku mi, Serio? Mi di ku mi, Serio ku mi no por ta bende? Mi di ku mi, Señora kere mi por kita e bende. E señora tabata letterlijk ke e kadena ei, dus mi a kita mi prome kadena bende e señora ke. E a keda mi fiel cliente. Asina un bishita na pump station bo beses a kuminsá? Asina el a kuminsá sin ku mi mes tabata sa. Pero mooi mi di mi vakantie e di ku mi nice it's now or never. Dus e siguiente dia mi a lanta mi ta kòrda un di februari 2014 mi a lanta bai Kamer van Koophandel mi a schrijf mi kompania in asina. Ami ta bisa semper Dios ta duna bo señal e ta duna bo manera kon manera un tiki. Si, anto si bo ke tene ta pusha bo kon for di bo koe bo. E ta pusha bo ku bo no ke tene e ta trapa bo pasobra e ke manda halo wake up. Si. Anto ami a haña esei na momento ku mi a disidí di mes mi tabata bai skol ainda anto mi a stòp di bai skol. Anto ami tin un kos ku mi no ta give up. Dus mi a bisa mi ta bin kaba mi skol bèk do or die. Ta meni mas ku mi ta hasi mi ta hasiel. Dus mi a disidí kuminsá buska un trabou. Mi a buska un trabou pa mi por hasi mi stage, pa mi por hasi mi scriptieonderzoek anto kaba. Well, e intenshon tabata pa mi keda na e kompania te ku ora mi kaba mi scriptie. Baya bo ta keda i plak riba e stoel. Mi a kaba mi scriptie, Shande, e mesun aña mi a kaba mi scriptie. Mi a feel asina comfortable ku mi a keda di plak den e stoel, di bèrdat. Ma ta esei ta e problema, e comfort zone. Anto esei hopi hende ta mak mee, no? Ku nan ta kai den un comfort zone, bo ta bisa, pakiko lo mi tin ku bai? Ai, si mi ta bon akinan. Anto bo tin un seguridat finansiero tambe, pasobra bo tin bo salaris. Masha difícil pa bo pa bo jump anto bai hasi algo ku bo bo no sa kiko ta bai pasa. Pero bo tin tuma e kurashi. Ok, mi ta gusta combina diferente material, dicon pasobra mi ta bisa cada hende ta consisti di diferente parti di caracteristicanan cu ta forma nan como hende. Pues esey mi ta crea den mi cadenanan tambe. Bo tin e parti mas grof di e hende cu ami ta bisa esaki ta e calbas, cu ta nos real identidad, pasobra di unda nos ta bin calbas ta crece na Corsou. Dus esaki ta e calbas, anto esaki eigenlijk ta e base. Dus e cadena aki mi a cuminsa cu esaki como base, pasobra esaki ta nos identidad. Despues mi a pone e kristalnan ku ta verfijn e hende, hasiel ken e ta un tiki mas fijntjes, bo sa e e parti rof ku bo tin ku kamufla den hende, ta bin e kristal ku ta un piedra super soft, super delikado. Nos tin e seashellsnan ku tambe ta parti di nos beachnan ku ta hopi importante. Esaki ta di glas traha, dus e ta un fake seashells. Esaki ta traha di glas. Bo sa manera nan ta traha lampi? Esaki ta e piedra ku ta traha di dje. Nos tin kinan stainless steel oro. Mi tin rose turquoise ku ta trese e parti di e pas i trankilidat ku ta center nos mes komo hende. Mi tin e koral di bambu ku ta un tiki edgy, bo sa e parti mas bold di nos ku ta sali afó. Anto kinan bo tin seashells atrobe, anto nos tin ágata. Ágata ta speshal pa protekshon tambe. Alright, dus bo mustra nos tur e kosnan great ku bo tin ta bende. Kon hende por contact bo? Ok, nan por contact mi riba Facebook. Mi Facebook page ta Bold Fashion. Mi Instagram ta Bold Fashion Curaçao. Anto nan por app mi tambe riba 664 8660. Ok, te pone e number. Yes. Y bo social media accounts ku hende por contact bo. Pues dal un like riba Bold, anto tambe riba di Communicates, anto sign subscribe riba nos YouTube channel. Yay. Bon, masha danki. Thank you for having me. Anto nos ta keep in touch. Mi ta bai, Sigur. ami ta bai luci mi bril lounge esaki. Yes. Looking forward. Ayo. Like a bird on a tree.